До дитсадка без черг на Дніпропетровщині вирішують багаторічну проблему нестачі місць у дошкільних закладах. В області розпочали будівництво 6 садочків за європейськими проектами, розробленими дніпровськими архітекторами. Одна из задач, поставленных президентом Украины Петром Порошенко перед Днепропетровской облгосадминистрацией, это ликвидация очередей в детские садики на территории Днепропетровской области. В рамках решения этой задачи за 3,5 года мы уже открыли 48 новых детских садиков. Это новые детские садики, построенные с нуля, реконструированные, достройки существующих и капитально отремонтированные. Один із садків зводять у центрі Іларіонівської об'єднаної громади. Нині здійснюють монтаж вікон, електромережі, вентиляції, опалення. На фініші гідроізоляція покрівлі. Незабаром на ній встановлять сонячні панелі. Тепло для дитсадка генеруватиме автономна котельня. Заклад розрахований на 6 груп, куди ходитимуть 115 малюків. Когда мы вечером выходим гулять с детками, это тема для разговоров номер один. Детский садик. Мы смотрели проекты через интернет, и нас очень впечатлило это все. Садик в форме сот, он такой яркий, и внутри большие помещения, группы большие. Мы все рады и счастливы.